Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министерствин анлӑ коллегийӗнче сӗт хакӗсем пирки те калаҫрӗҫ. Унччен маларах ку ҫивӗч ыйтӑва юр-варпа ӗҫлекен пӗрлешӳсен пуҫлӑхӗсемпе, халӑхран сӗт пуҫтаракансемпе тӗл пулса тимлӗ тишкернӗччӗ. Коллегире тухса калаҫакансем сӗт хакне пӗр шайра тытма темиҫе енлӗ килӗшӳ ҫирӗплетме сӗнчӗҫ. Унсӑр пуҫне малашне муниципалитетсенчи фермерсене халӑхран сӗт пухтарса ӑна сивӗтмӗшре шӑнтсан тин сӗт заводне яртарасшӑн предприяти ертӳҫисем. Пысӑк сӗт тапхӑрӗнче хаксене хальлӗхе пӗр шайра тытса тӑма ҫӑмӑлах мар. Ку ыйтӑва комплекслӑ татса памалла терӗ республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Хальлӗхе Хӗрлӗ Чутайра ку енӗпе пилотлӑ проект пурнӑҫланать. Сӗт пахалӑхне лайӑхлатма тӑрӑшмалла. 10-15 процент халӑх халь те шыв хутӑштарать. Но хамӑр куратпӑр, халӑхсем хӑйсем пӑхса тӑрса анализ тӑваҫ. И ҫав сӗтрен, паллах, пахалӑхлӑ сӗт-ҫу туса илейместӗн продукци. И унсӑр пуҫне килте ӗнтӗ продуктивность те пӗр ӗнерен сӑвасси нумайрах сӗт сӑвасси ӳстӗр тесе эпир ыйтса каласшӑн ытларах искусствӑллӑ майпа ӗнесене пӗтӗлетме тӑрӑшмалла. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Борис Андреев, Сергей Емельянов.